céanú a bheicim widna stratéis nua agus an meg sprocdátaí lena moltaí nuair a ghlachan tú láir. Okay, we're my good. Neil sprak data ogam marata na Malti and she a mass ogam fi lahar. So Neil sprak data ogam ach but kaifer ara go on na Malti into Jerfa to Moran Maltium agus as a warrel go couple in the ruddy a bheith an clár na Malta a bheith an clár an fócoiste Jarfa agus tá séarma an sin agus tá codeofice ag obair go díon agus ag obair leis na Malta atá an an clár. Agus go maith lei sin bhí mé deagfuil leis na drámaí eile mar hampla bhí mé gra go luí faoin Conor na Gaeilge ach bhí mé I deagfuil leis an Commissioner Changa fásta agus tesagam agus tesagad go bhfuil an Commissioner Changa náusblach ón rialtas ach bhí córa bhaithilgam leis an Commissioner Changa agus bhí coupling na Malta ón Commissioner Changa fásta so tá mé ag stadar ach an Malta atá má tabla inis ón na drámaí Commissioner Changa agus an fócoiste agus sin rud is tábhaigh. Ach arás go dtí an strateis fiche bliain a rís. Tá mar an obair ar siúil mar hampla tá fáras na Gaeilge freigar as an cantar tíh mít an Gaeltacht agus mar tusagad san tuisceart an obair hui has agus túidirs na Gaeltacht freigar as an limister planala agus tá mar an obair ar siúil ar an talú agus bhhailm maiontas a thuirt donna daine ag obair ar son na teanga Gaeilge.